Цыппӕрдӕсӕм февралмӕ Цӕгат Ирыстоны академион театр цӕттӕ кӕны ног премьерӕ. Уильям Шекспиры трагеди «Ромео и Джульетта» йӕ хъайтарты нырыккон дугмӕ рахӕсдзӕн курдиатджын режиссер Уалыты Гиви. Ромео ӕмӕ Джульетта иронау сдзырдтой Плиты Грисы тӕлмацы фӕрцы. Фӕлтӕрдджын актертимӕ иумӕ пьесӕйы сӕйраг фӕлгонцтӕ раргом кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдонтӕ. Артисттӕ премьерӕмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый федта Дзӕдзойты Фатимӕ. Уарзондзинады сӕраппонд мӕлӕт. Шекспир уарзт ӕмӕ иузӕрдиондзинады трагеди Ромео ӕмӕ Джульеттӕйы равдыста, ӕцӕгӕйдӕр уарзондзинад мӕлӕтӕй тыхджындӕр кӕй у. Спектакль йӕ мидисмӕ гӕсгӕ у традицион, фӕлӕ курдиатджын режиссер цы цаутӕ дзы цӕуы, уыдон рахаста ныры дугмӕ. Ӕмӕ равдыста йӕхи цӕстӕнгас зынгонд уацмысмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы ис сидт дзыллӕмӕ. Ацы спектакль у уарзондзинад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Иууылдӕр ӕй афтӕ зонӕм. Фӕлӕ дзы ис стыр проблемӕ. Ныййарджытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты ахадындзинад кӕрӕдзимӕ. Ӕрмӕ кӕс, Джульеттӕ банызта марг. Цӕмӕн? Йӕхи марынмӕ сӕм ӕрцыди, уымӕн ӕмӕ йӕ мадмӕ йӕ фыд нӕ бамбӕрстой, уымӕн ӕмӕ йӕ мадмӕ йӕ фыд дзурын нӕ бауагътой. Мӕ абон мӕнӕ мах куы фенӕм кӕстӕр фӕлтӕр сӕхицӕн ӕвзӕр митӕ бакӕнынц, нӕ йыл цыдӕр ӕрцыди цард, уӕд дис кӕнӕм, цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ йыл цыдӕр рӕстӕгмӕ йӕ миддунейы цы уыди, уый ничи мбӕрста. Мӕ цӕмӕй ам мӕн фӕндид кӕстӕртӕ нӕ, хистӕртӕ бада, цӕмӕй сӕ чызджытӕ ӕмӕ сӕ лӕппутӕм ӕркӕсой лӕмбынӕг. Цы кӕнын сӕ зӕрдӕ, цӕмӕн ӕнкъард и, цӕмӕн йӕхи афтӕ дары, цӕмӕн йӕхимӕ нӕ хъуыста? Уый фӕдыл Уалыты Гиви спектаклы сарӕзта тыхджын удыхъӕды хицау хъайтартӕ. Уыдон ӕй ӕвдисынц нырыккон фӕсивӕды ӕвзагыл. Сценӕйыл цы цаутӕ цӕуы, уыдон зӕрдӕмӕ бахъардзысты алы кары адӕймагӕн дӕр. Артисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзурынц ӕрмӕст сӕхи номӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕгас ӕрыгон фӕлтӕры номӕй. Сӕхи кар у уацмысы хъайтарты кармӕ хӕстӕг. Уарзондзинадмӕ ӕндӕр хуызы, ӕндӕр цӕстӕй бакастӕн. Ӕмбалдзинадмӕ дӕр ӕндӕр цӕстӕй бакастӕн. Мӕхицӕн дзы цыдӕртӕ райстон ацы спектакль, бирӕ хорз цыдӕр хъуыдытӕ мӕ сыл фӕхъуыды кӕнын. Хистӕр фӕлтӕр ӕххуыс кодтой кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Мӕнӕн дӕр ӕххуыс кодтой, кӕмдӕр-иу мын загътой, тынг ӕхсызгон у, ахӕм хистӕртӕ нӕм кӕй ис, мӕн ӕххуыс кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Ромео ӕрыгон актер Гуцаты Тамерлан ирон театры сценӕйыл сӕйраг роль фыццаг хатт хъаздзӕн. Джульеттӕйы фӕлгонц раргом кӕндзӕн Ӕгкацаты Аминӕ. Сӕ дыууӕ дӕр сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты рауагъдонтӕ. Хъазынц дзы сгуыхт артисттӕ Цӕллагты Сослан, Джанайты Эльбрус, Сугъаты Хъазбег ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕцӕгӕлон нӕм ис, нӕ бар нӕ ныббардзӕн ӕмӕ бардзырдӕй нӕ хъусут нӕ, нӕ ныббардзӕн, тӕхсӕр, нӕ ныббардзӕн, ныссабыр у йӕ афтӕ Йӕ аивадуарзджытӕн Ирон театр цыппӕрдӕсӕм февралы ногӕй скӕндзӕн рӕдау лӕвар. Премьерӕ Шекспиры зынгонд трагедимӕ гӕсгӕ. Ирон ӕвзагыл дӕр англисаг ӕмӕ уырыссагау йӕ мидис у тыхджын. Уымӕн ӕмӕ йӕ ратӕлмац кодта нӕ литературӕйы курдиатджындӕр адӕймӕгтӕй иу, Плиты Гриш. 2002 фыццӕгӕм аз театр райдыдта премьерӕтӕй. Сывӕрдтой Мӕ усы мад ӕмӕ Пашӕйы фӕндон. Дарддӕры фӕндтӕ дӕр сты егъау. Мартъи нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы Гаглойты Владимиры пьесӕ нӕ фехъуыстон ма зӕгъ. Маймӕ Хуыцау нӕ дзӕбӕх уадзӕд, бавналдзыстӕм, фӕнды нӕ хӕстон темӕйыл спектакль сывӕрын. Майы нӕм, майы кӕрон нӕм уыдзӕнис Чеховы пьесӕ «Палата номер шесть». Ӕмӕ нӕм Иосы период майы хъуамӕ нӕм ссӕуа ГИТИС-ы режиссер йӕхи нывгӕнӕгимӕ ӕмӕ нӕм вӕрдзысты Островский пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль. Уымӕй уӕлдай сывӕрдзысты Гарсиа Лоркӕйы пьесӕ «Тугӕйдзаг чындзӕхсӕв». Уымӕ гӕсгӕ рауайдзӕни афтӕ, ӕмӕ ног театралон сезон хъӕздыг уыдзӕн национ, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг классикӕйӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.